obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'omugusi. Iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobugibule kiderebe sakogwa eba koboria kajomongino yego kuana korwa Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Yani karibu kobegete TV ya onyomba igokorigereria kende gyose getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbali kobwa mbabu atimanga na gwanchereria mbabu atimanga na ariyo kobiza gose yogo kenga ni yo komenterania ebago soki kerikerororo onye kubwateri iborio obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'omugusi. Abakuru nigo bakubinera iga amanga asiro abutokire musuru ngitaruka bisanda bisoge igonaki amakweri akira asomukie tatiga bale moyo mpatananike. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'omugusi. Semeria kwane na omwanchi omorigereria emagoroba yago nentoereru kegima nande ngo kwarigania asemesa ya mangana maya elinde ngo manye nara yabereka gwateka kurwa chingongo chensi inye chense abasikirito ba mangana maya babere bagotarira chensemo nakwene kebna abeire kagotoikira asemesa yiga mwanchi omorigereria karansa oike elinde ngo manye asenchera yoboikereno ekaralire tukoria Jumanne tariki 15 nemo chomotenyi okianda omwaka w'ekiri bubere 2025 Hiretaria nenkerubo Frida na bali bakwenekia chibicha neliogira bukira sore asinchira ya bene nere Brian Achaka bakubwatira na director Zack na boigo Felistas Kabendi mwanchu murigeria singa kitwenekire ebikorwa by'obwiti bebere bicomment kana ase county ya Nyamira asige kurege tindi kyaberege kurwegwa bucyase bali babukiranya ebikore byo unamba chikoba bakwimukirwa egetambukiro na boigo amate kurwasinsemo imiyorogongo wabusi ngo besokire bene na boigo kubanya obokonyi rinde kwenike buna nkoyenya bale amate yabo guse abancho babo ababere bagusiria ubugima bwabo asenchera iyo botutukano wanche murigereria toskata nigera bera nanda segekeke kirebesyo rinde ngo manyamange asenchera iyo bokirano.
oya no mwanchi omurigereria Kerubo Frida na aya naronkwariganite ase omogoroba orero inse yomutenyi oyomo nigo ogwakwa naende kwaenekigwe asenka yomugaka muse yogotoka asense moya sengera ime yabo machoge ule machoge chache county ya Kisii anigo aenekigwa chinga kiyo mwanchi obo asiri obugima bwaye magayo gwakwa ne chinguru cy'umurero abo bisa bo butukini go baba gwikerana ase chinsemecho chingaki umubero nyagusira Ishmael Mose wekigwa ase enkendu kurende amateyo niba yasabire obokonyi rinda kwanekia emirobere yo komoyenya nyagusira yabereke gwikerana murgito Dominic Onderi nabakagotarira chinsemecho nabayigo gutwariganira oroboti rokobwatia Owichana nigo kubwatete nse imekenyoro kia mwamosoreri wadi ya sengera busote bunge ya machochache county ya Kisii maiga echinguru cyomorero go systema komoito musache amaserete Ishmael Mose uyoline tomo tegoro koro systema ngakia chiete ase amubwateranite kero yeranete Murugi umare Ismail uyo nyarite kobaga ko aku nestima yangi chinsa iga nyomba naringi tina maitenga ngikenge banontete gosoka nsoke gucha isiko alafu lirina asokire nguchikorigere guchigoro ndoruru muteigoro kasinyo kumanyanga nakia nyarikana wika umuteigoro ga okore kwerende stima ikamwaka okorere stima njare ngororo lakini okorora ngekero yachete nalia ya munyore to muteigoro ikamwaka nguchikorigere igoro nganyora ngai iga akire to muteigoro gonare nge nyomba nguchigosoka na mbungi chingo kanyembura yature nguchikorigere nganyore bichanga bikonyegara ngobori mwana ole korwe school ngike kyanyegara ogonte ino nesumari oro muteigoro eti postigoro nguchikorie nguchikomnyaka gochimwaya ogokura limo na uwi agakira iga nganyoro kirire ngasoka iga kamnyaka lio kang namanya esena nkamenya gochipara lio kang kobwatu twange paralia nkonyora mamu mwabo komnyoka gocha tokuwe bikuro tukaboranga yibikure bikorwa kanyara mamu wabo komnyoka gocha tango mwana no kure stima toko chikomnyoka wetokanya mwana na ba ali chiwaya igoro onyadire koba ogokwa kukwana tato mwabanya gusira nigena kiabuna niyo konyora mumuro yakoro system asenka yabo egento aisomete kuru asabarosia ba Kenya Power egento bono asomire no ino mwana yo regiredi yeisano nemo yani aroje bali arendete ba moroseredi akarua agasoa korosi nero ubigiti birobwe biga nonyana kamura akamwana kayenga ro kali kirasisa nemo kamura nage kuno bagakora kwa yaringi lakini mbanya kuikaigorali esa chietagaika na bagakorosia kwa yaringi ga kamura kuno no mwana yumumuru yo estimaya tegoita nerubigiti birobi mine birali ga birale tumuchikanda kwa amayana niga ina kigwe asenke yo mwaka Charles yoka nigo bona asiria bana bae bane maiga yoko mwenia umwana yo mutinyo yo mutaraera asebono umuriro bauriro mwanchi obona ende ono no mwana mwabombo angaru gugwa tarakora gwikibire isa tulingo montereva wana biro gukumyo kanene asiri se family yane igo yabeire umuchando monene ororekanira iga bana baye basirire paka abana bane bono otigaire na abana babere gake aso mwana oyo minto siriri abana baye abange mono paka bamwereire bono otigaire abana babere abamenyi bekinywere kiganigo basabire kyombetenera gya Kenya Power korosio modero oyo bachandira sege kegetambe rigo kwenania ebikore bingabune biga anto ba Kenya Power babe concerned ne kinyure kya mwamosorori bantu bange mbali kabati ne stima bali abake bali kabati ne stima igo babwato bororo bonge geko gerage mbali konyenyora bune gwenerete to ku request Kenya Power ne serikali eswanane dende amangana yo morero kuborabora
rende tukurira omochando kurwa egetaseni giensoko tibigo twasabira abantu bonsi kurangeria abawisa ba Kenya Power eriko baroseria omuriro rio bwate emechando yokoera nemekubi ebere bono yetire kurwa tomorekera gekore kengabuneke iga ase bono bali bonsi babwata omoyo bugwancho kuya basabire banyago konye amate iga kwemurekera mutwe saba abairi n'abasani ne serikali yonzi gekore ke kibuna kiabere iga bakonye family na bone serikali tubwatesi uyu uranje gotokonya tokonye atokorere umurogeri uyu bw'umwana maiga yekore kigo cyane ase amate yamusiretio mwanchobo Ishmael Mose nigo banyariko bagosaba serikali bari bonse batema bugwancho kuya gocha ko bakonye liko manyembe bango yoko mwanyo mwanchobo kyokoera mutintora erekorba moyani omwana obonde kuripota Hussein Kiao namba ya Magian Soko tivikura sekunyoreke kia Mosorori kiotoka gaiga ase wadi ya Baso Tsengera ebunge ya Mochoge Chachi County ya Kisii Riterani Dominic Onderi Nyabuto Horo noroboti rogo ichania kigima korwase nsemeli yabo Machoge Chachi kondo mwanchu muri yagotigana nayo nigo tokwende mase yamo asoroboti ronde asengo kumanyabuna nigo eserikali yaboligwe kubwatirana ni kanisa iliyokwene kyabuna obokoreri ngorwe babole gucha ase abananchi asenchera ebwenerete okwana nabaralia litukolia lero maiga yogotwara omusangirikana nababwatani korwa ase ebitago abya serikali buna nakada ngao amona abanyanyimbo begetengo keligia traffic nigo omunyakirogo bw'ekyombe gya House of Bishops ekyo kebwateranete aba bishop korwa ase orogongo rwa Busi nigo batebire buna nigo babwenete kwira libaga ase ogokora libaga lyabere likwene kigwa egati ya serikali nabo igo abananchi gwetera ase ekanisa Molikeito Wycliffe Orenge nabakagwikirana ase chinsemecho nabo igo gotwariganiria oroboti rokobwatia Ekyombe gya House of Bishops ekyo kibwatakanete na Bishop kurwa Sorogongo rwa Gusii yekoragwa no munyakirogo wa Bishop Robert Nyamwange niko gyakiramo na gwesokia eriko kwanera amangana aho ayo arengete serikali no bakorera bwaye gochia asaba nanchi gekubwaterana ne kanisa omo executive chairman wenyomba ya wa Bishop aiga Kisii County aiga rero tumerana n'abateneneri beji idara tofauti cha serikali ase nginjo yokomanyana na kugani gokora egasi yamo enyombeye nigo yagachirwe erinde kwagacha aba bishop ne kanisa in general na gutwara obwamate boro buya amone serikali ngo tuaborire serikali na bali mototegererete ngachinga kiche ikira bono eserikali ne kanisa tubana ndakore gasi yamo ukwana nabaralia magega yogotwara omusangerekano nabo bisakuru ase bitengo au bya serikali buna nakada ngao amo nabanyanyimba bagatengo gya traffic nigo basabire buna bono eserikali nebonete kweneka buna kubwateranire ne kanisa egokyania amangana ya maliogo yogotindia serikali karo banyorire libaga motumie kanisa ko bawo bosemia asa mangana ya magenderero nabo igo motige kanisa magega ekaro mwanyorire mechando limo myoka twa basabira lakini ekaro muri biya muri go to involve mangana yejinya sore ne jichanga lero twaewa amangana ko yotenere ta mangana nakada twa kumia abo igo twa otora arwe meeting ya takwanda guchiabu tole no muika oichire bokorwania amangana yechanga nejinya sona bintu binde nigo boigo bayesabire serikali koyinyore kanisa asense manyogo kolemerobelio ya magenderero twasabire serikali muinyore kanisa nekoledeki nero mutumie kanisa za magenderero bintu binde ekiagera ekanisa nera manganos okuragera ogoigota okurwara omopasta nero okoraki okugusabira nando gutindeka igono tumie kanisa nero asikire gento mogokora na kirero twadise deringa serikali echitu kaase nera linde to banga magenderero
Kisii County. Gukwanira mang'ana siasa nigo ababishop bwabo bagikeire kitabu kya Bwangoiga ekyo kyarorekanire ekera abana siasa bakurwa na samatanga nabo igagoteba buna nigo abana siasa babwenete gotsige sinagogi chinga kibachire kanisa abasaja amogora na matanga mwaji kurwanira abana siasa kutwango basabangite biyo yasarikire umuheshimiwa na masikani amatanga nigo kogenda ochiko abantu pole tali okurwana. The church and the altar still remain sacred. That is where God speaks from. And there is that big separation between the altar and the podium. Politicians are part of the congregation and they don't have the right to use the altar. If it has happened before, then that is a mistake that must not be repeated. Nigomone serikali ebwenete kubwaterana nebitengo binde amone kanisa lyokuweneke buna emiremo gokorekanira saba na inchi nabego kubalinda bene ginko reporteria Ensoko TV kurwage gasobo gatagati bomo cyobo songo county ya Kisii Retariane Wycliffe Orenge. Mbia mano sana mulikeito Wycliffe Orenge asogo twariganiria oroboti rwasenchira iyo wikirano. Oskabosio asoroboti ronde nigongo kumanya buna amate ya nyagosira Daniel Mogere oyo enigwa litkoria Jumanne ikiyaita kurwa ase kenyoro gia sindagogi ikegotoka se wodi ya Sameta mukwerero ebunge ya Bobasi County ya Kisii nigo yeso kirebene nabo igo kugania oboene maiga yo kunererigwa engombe nabo igo endemero yabo kurwa ase musupati yo kageire koba umurugio kabere onyagosira uyo renge namoke abana abo chintakana abo bamenyete na nyagosira. Okwana Ensoko TV nigo omumuro nyagosira aichanire okunererigwa oku kumusubati oyo otanyara gwikirana asoko moinia ise oigo nigo aichanire egekorwa kyabanyanyimbo asoko bali na libaga lyokurikia oroboti asigeta seni gyaitumbe kurinde nigaborire serikali wesona nigati nabo igo kuba konya elinde konyora obwene bwabo nabo igo kubasira ase abana bo baganite kwenyorera kisemi. Pararia wakora uganyete gocha bali yuka saa 3 igana na nusu kumanya konga keresi minga irende mwagenda ubori ngakine ngete te inu toganyete ngaya ya bunduri gocha igete ne stage amaria tamo kwa polycarp incho mumromo neno Daniel Osirete my daddy garinga working kokoralinge gas na bwato teliri sali batie gete 2012 mamu mintagasira muna mama sira my daddy akaira na gukora gasi ari muna kawaida gukora gasi ari muna kora gasi ari tukaigunga na menyete na montonde but she was not introduced to chita taigunga ki oyo nanti ino so ntu amo maite wona yaikeire kero mwa ko minta asirire na nda asirita sama okaya singincho keraruarete no aruerete kitoko muiranya gitari ekabanga ntwanya arakurwana segi tokore kitoko nyo musominto so muno musasira ekaikaga kana ngata gocha matanga asengenjo officially ntuntu amaitenga nanti ita asengenjo ntu atebeti gose ntu amanyete so ikere kero tu akolla matanga yomse tu akolle tu abekero mse otimokire bono nande ngo imukari goro batebanga ebinto engombe nere engeli sali umse nero lenge kolisi nero lenge konyetwera chinsiaga kerege nto nero lenge okora so engombe imuna abanyakinyoro banyerete teche gotokonya yekere bona se umukungu yago chakati yago tebanga ki engombe ne yae mbakorete ebinto bike bibere gali asengenjo umsetale ngali ngokora lenge gas kero muntu naro chinga nkora gas so igasi yare gokora ertainge ko anikendi gyonsi gose no nyori kiraso muchibo muntu nabakubekera no enga besa gake goikerenga kitago chakuruoro nabakonyororo sirikende na egu at least nabokende gekorokana so etokoboria serikali ntuna abana twatigire twategemete umse asengenjo ndeta yo twategemete. I have my sister Korku Bernadette Mogere are university. I have my brother Korku Gregor tukare form 3 no yo no mwana mintomoke ore grade 9 so abana bakubareis ntato bakinire baka toikere igano ninche muna nagorete school nero renkonga kanerefi na kerege nto nero gonkorera baka wikira muna asiretega so tokobori kurubona na kitoko manage life asengenjo ntometo umsinaro sitie binto isiko gali na kitora manage life asengenjo
bintu biri bono nto birochi nandi binde ngunireri kutore na kitora akine buya gose na kitora akine na life ere ase ngencho bono ntubwate muntu togotegemea so serikali nari gwancha motokonye mutubwate sio koboko ebintu byo musebirokane birane tonyare kutumeka alafu obugima bwende bugendere nogosemire gwaitu na abana abo bachikoba bakonyora obwene bwabo asoro botironde rwa mayanda nigo omubere bumugaka oyomo abagokorusigwa asegesima imeki kyabwate amache asensemo yegesiri kegutoka ase ward ya Nyamaya ebunge ya West Mugrango county ya Nyamira kolengana no mokonyi bumugambi obumanyanya Joseph Kinaro nigo nyagusira go ikabono iga ataramanywa asokuboli kwa rugucha asonde bwensi obereka gusiria ya mateaye wesokya elinde kumanya abanyanyimbo bobotukini go baikerana asichensemecho nabo igokorusia omubero yo nakuyoira guika asengendu ya Nyamira Teaching and Referral Hospital chingaki obotuki bwachakirigwe mangana ya chagete igoro kere mwana binde byale goetansa bikarora ase ngoro iga chingi chichiroro neli misuli kabangusa bakarangiria chitimu chinde kara chia chete gotema kurigereri bakamochikoranga ime yegesime kikiale metu munege sima lakini machita iyo ime mbaroche egento ime bunegunia ekagera bakarangirie bakangakirwe simi ngacha togaja no muchifu onega kera tuwajete gotema muntu agaswa guchima aliga bagatema kumureka bakamachikoranga nabo baroche okugoro kwa muntu so korwabwe kabetereria turangerie bitengo mbalimbali bya serikali chemara wa banka ronko korwe chiro nyabita nko igwe reporting a muntu tokiro gwo rutire maria ngasinyuna kyo muntu ago tokarutire ngoro mini gaitire go sachieta keruta wona njege noko tebia serikali yabo niga igebe kobore ndikrase mugako ne gachita magoroba akanyora abantu bechire gasani chamwicire sana nero chitegontenga seina mangana ni gako ngetoro yagera nabo kabono mambia nanyore na abantu bechire gatinda amanyango yo bekire ngoro imeningo abantu mbaro bakageire tariyo yomo babolete kurwase ebinyorebi ne igakorwe ebinyorebi mene binde biryange bona gikakora tuganyete kara tuwarusiri korwari tuligererie torore gose no mobo gose nande no ndoretire nera karutwo kyo negekoro kyo gwichania kigima kurendo guskabosyo maiga yo gokora etaro yabo goika ase nyumba yobora yenene imeyomochio Nairobi asama tukabwango iga bono nigo igatia barai kurwase county ya Kisii besokire bene na kwegerera bakoragwa no mugavana wa county ya Kisii Paul Simbarati nigo baenekebuna etaro yabo ne yokorenta amagendero kurwa asumura ibwense Dr. William Ruto nonya nabo nigo Simba aenekebuna nonye Dr. Fred Matiang'i gakurigikirwo kyobora ibwense egekeke negyo goikerania obokoreri asaba na inchi na siasa nigo erabeke gokorwa aso mwaka wechiri bubere 2025 nebere manyanga engombe nerega ukamwe brasire nengombe ne itorolibia ye itoria gusi ndira gwaka mbele engombe nerega iga eporukuto aikire ukamwe nere regetie korale runeti bese kito ekichire ebango kakie tuko tika abana bakwe marasma na kwasi yako ese ngombe yetu moja kutwalire ibine ekine ndio kama hata nitoka ngoja mama ndio mama ndika tika na ngombe hiyo kama grasi yake motigatwa na litoro abo tuko kwenye mpaka tensema mungu anatia ndio kuna kama yaro ya mtu mko melisi tole
Tene bandu wetu. Maneno kwa mjitubarete rebi. Etogo gana tuikaransa tubarete. Mwakata hiyo tokana kwa kini ndo wawani. Bale ngabako tega manana utakonyora utapata ndako utende nda. Nomo kama mtumo fisi mbarati. Tokamotega ndu muri dia bagusina baroba nyore bintu. Warabula bagenda bigato nyore bintu. Igon tu ali betumo ro tokanya makakanti fansani ka. Nani basaba. Nenda bago tega nganga na nano nyamambi ko ina. Aina na Amate ya William Nyakundi kurwasi kinyoro kia Bikenene kegotoka sensemeli ya Nyabikomwe wodi ya Kiabonyoru nigo bono yabeire kegweso kebene na boigo gusaba obokonyi maiga yo mwana obo aselieta Joyce Musomi oyo bakagoitwa no mubero yogotoka asechae imensemo ya kura imeye bunge ya West Mugirango korengana ni amateyo nigo mwana bakageire goiterwa asekirabwe kemo nabo igokorentwa ase chinsemecho kurende nigo basabire obokonyi kurwa asaba Samaria baya eliyo kubasira komoenia omwanchobo ekerorero bakora okorobere guseba bagwikirana asensemeli yenkendu nabo igokwene unanigo omoberoye obeire gokorigererigwa na kubarwa elinde komanya ekikirerete ere gusiria obugima bwaye Morikito Steven Nyarikembunde na bakagwikirana chinsemecho nabo igogo twariganiria oroboti rokubwatia Sasaba mubasorero kereto wikae kenyoro ya Bikenene ensemo ya Nyabikomu hewodi ya Kiabonyoru hebunge ya Borabwime ya Nyamira nigo tukuomerana na Mokondo Iga nigo mochango hobetetense woko changira Joyce Musomi oyu hoitetwe hasenjere tamanyekaini asensemo ya kura ange umutienyo yo muetire Samaria Griffin Ocharo omayo nchiri agano muchigo William Nyatundo oyore yanko yane ogenda guchinya gitari gukora postmortem yo mwana usirete oitere tuga ali ese bakoroka kura atogite jaime angentire on 29th yo mutienyo yo na bachite gaiga akabera matuka atatu kerabera matuka ya atatu aganta imama nkonye chibesa 50 nchikugura mafuta nya komutu kamwa kena namwa kabwati ni transport namwa akega samwa changa kire simyanta imama tari mafuta na chikuwa inje na chire na ikire kena yewe ikire mbia lende igakwanga ina tungu cha kwale ngo cha konsile marangeti aya kantaya yangu cha kutanti mamosi yali mwana anataka viki tachi etiaje ngako ya changa kire simi na nyere cho yo ngose ile na muchu atiri biranya binyerere lakini akore kya soiro rali Ngana ne family ya mate nigo bakweranga Joyce Musomi nigo asogete gochiam ase homosacha hobwate ebucher na wines and spirit oyu konyora babeire nere ase kegeke ase hairanetenga maega yae kare ne chingoma chintindi abu kerairana kobuta sobo nigarwete sobo na kogania gotebya nginanga amwe chibesa chishiringi 50 eriogo chekogora maguta yetukia tachikoirana goikawo kwa kwae omwana oyo Joyce abwate miaka 13 bono arwete gaiga ekababuna sokeiro omonto gete okore bucheri nendo bwate wines and spirits ona karage ndororo ekabankorwana bare esime gache gakwa no mogako iyo mubwate agacha gata babuna mbaetana lakini tukamasabe simirende kibaetana imwaetana muna namuchwatake karata una namuchwatake igachega ikabona agaunchuka tatu asim tokwana emongna gata una tia amwe simbendo mwana uye nyaruka kwana nonye baetana tachi arusimie iyo omwana oya agacha akoraki akaborora arafu mwiso agatama agachanka gaga ekaranje gaga na baitiru abwate injuries chinyinge amasambe iga agacha kabero almost 3 weeks ekaraika 3 weeks agacha nendo ria kamorangeria kama gusaba chibesa 50 bob akata ona ne kwenda kogenda esaluni achikugurama amaguta yetuki
ekaracoka na maguta arietuki na nkoenda tachitirane akairana esomo gakuri karairana esomo gakuri akabora for a period of almost 1 month. Nige familia yiga yasabire obwene Disoniri toimukie jukumu eyo bono nakie kito korigie chibesa twamuna toranyore wese abasamaria baya batokonye chia postmortem esanduku ntobwati na nonye transport akintu arikora nyana ne chia postmortem tokore tokonye kere ntore gusento moeni gaiga. Ningependa tu kuonya wakaaji, pengine mizozo haikosi katika jamii, na nyakati zote tukisosana kuna njia za kisheria ambazo tumepewa, zile ambazo tunaweza kutumia ili kuweza kusuluhisha tofauti ambazo tuko nazo. Kereke kyo familia boigone bwatogwa ko konene ase Faith Kerubo omwana omoiseke oyo boigo ore no borema Kato mwana kuru Faith Kerubo ora marema wana tini kwa na isko na ondega ego jo inero ego je tu abwatirana onsibiri chianga onkonye on timba tiga kina mnene ko ni mara ga monkonye nyaro mwana bo mwana no yukara stega ekene kerro kyo bokonyi kyabekirwe ne familia igana gusaba onde nore no wanja anyara ko baga ko yesira korwa sensemo ya byanya bikomu iye gotoka ase wodi ya Kyabonyoru ebunge ya Borabuhime county ya Nyamira. Gingo reporter Nsoko TV rizalanya Ricky Steven Embonde. Gotokorwa engora yetu ya bene guchia asenkeyo no gosemere gwitunga bachikonyora obokonyi na boigo koenia omwancho bo gotigara ime county yo mu county commissioner Erastus Mbui nigasabire abamenyi be county ya Nyamira wetanga kurwa ase bikoro byo boiti ebyabeire igoromono ime county yo kagokwana ime ya BCI Mbui nigaichanira ebikoro bya bongoiga anene mono ogosambiro nyumba kweyamate yabane ime nyamakoroto ewodi ya Gisima ebunge ya Kitutu Masaba ogoitwa kumoro kigwa we university ime ya Nyamaiya ogotoka lero kumubere ase Gisima ime ye Gisieri naboigo ogoitwa kumusubati ase nyumba yokoegokia naboigo asarwa igekure getindi gochia ase bali bagwikirania ebikore ebyo nakoeneke namba beba kuimukirirwa egetambukiro. Naguzia tu mambo ya usalama katika kaunti, hali ilivyo kwa wakati huu. Kwa muda sasa tumekuwa na hali nzuri ama tulivu kiusalama. Ijapokuwa tumekuwa na changamoto hapa na pale za kiusalama ambazo pengine zinapelekana na maeneo, kwamba kuna sehemu ambazo tumekuwa na shinda za wizi wa ng'ombe, kuna zingine tumekuwa na shinda za uharibifu wa vifaa vya umeme, mali ambayo ni ya Kenya Power, na pia changamoto hapa na pale kuhusiana na mambo ya pikaji wa pombe. Na hivi karibuni tumeona mchipuko wa mtindo wa mauaji na uchomaji wa nyumba. Nafikiri ya kwanza ikiwa ile ambayo ni ya karibuni ni kile kisa cha Nyamakoroto ambapo familia moja ilichomewa kwa nyumba, na pia tukawa na jambo lingine area ya Nyamaiya ambapo msichana ambaye alikuwa anakaribia kwenda chuo kikuu aliweza kuuliwa, na lingine ambalo lilifuatia hapo ni lile la Kura ambapo msichana ambaye alikuwa ameajiriwa katika duka moja ya kuuza vileo pia aliweza kuuliwa na kutupwa kwa shamba la majani chai. Na hivi leo kumekuwa na uvumbuzi wa mwili mwingine wa mwanaume ambapo alikuwa tunahofia kwamba aliuliwa na akatumbukizwa katika kidimbwi ama kisima cha maji, ambapo mwili umetolewa leo na hujaweza kukaguliwa ndio tuweze kujua hasa chanzo cha mauaji yake ama chanzo cha kifo chake kilikuwa nini. Ukiangalia msururu wa mauaji ambayo yamefanyika hivi karibuni, utaona wengi wao ni wanawake, ijapo
wale ambao wamehusika katika hao mauaji, ama wale tunaweza kusema ni washukiwa, kwa sababu ndio kuthibitishwa kwamba kama wao ndio wahusika halisi, lazima kesi zao zifikishwe kotini ili waweze ili haki iweze kufuatiliwa. Kama kweli watakuwa na makosa, waweze kuchukuliwa hatua inavyofaa. Ningependa tu kuonya Maiga yokoeneke buna abange nigo baremeire nabo igo gutwara okonyora gwanse nigo enyagitari ya ronya yogotoka sensemo ya Keumbu yachakia omoroberi obukuringoria nabo igo kwenana obogwenya bwabusa unenchera yamo yokwirania okoboko gochia ase abanyakenyoro. Moroberi yo nigo raire gikakia matuko atato asoko boli gwa kwarure gochia ase abamenyi benseme yo kweneke buna ngweso kya barebene nabo igo gokonyeka. Murikito Caroline Mausa na ira chinga kichya kya bene nabo igo gutwariganiria oroboti rokubwatia. Bunenchera yemoyo kwenekia bunankwira nibaro koboko gochia se amate litukoria rero enyagitari ya Ronya Hospital yogotoka imeomo chio Keumbu nigo yatwara omoyiga bwoko baringoria abarwaire abo bari na marwaire ao nabo igo kwenana obobwenia na mariogo gochia se bari. Lero twabwate free medical camp yekomnyoka matukatatu yachaka lero tarehe 16 agenda 17 tukore 18 eliero litukoria Alhamisi aiga tukorigereria marieto marwaire onsipi kwanza esukari gopima tole pressure korigere itore cancer ngo screen tole amarwaire onsipi generally nkorwa x-ray ntobwate ultrasound nero yonsi ping korigere itore asengenjo abantu baito barwarete ande twachira iga asengenjo yokonya abantu baito konde bwensi ole nyomba oigwete na igwete kimokia ke igwete obo karanje tigamnyo keronya anyora bokonyi bwaye erinde agendera komenya makamange nige gati yabo baikirana ase nyagitari eyubago keire obokoreri obwo nabo igo gwakangambi yamono gochia se abateneri be nyagitari eyu aso koreta omoroberi oyu seliti koria rero twarigereria abantu 16 lakini abantu ase record boni abaikire 215 ase record na basoite ande igo mbagenderete goswa acha na irua mariogo nande nabere no mogoko mona sane semiru bagendete gukora otwa mariogo tugusaba esinyasaye gera mariogo batoira anyare gotokonya tugwene gorende na bataraikera ringane riga no bakurinyora koru turweretio tegere baicha iga basoe kurwariwa santi na ndi mose sirwa kanga ndi simo kwa ende sawa sini ngara ka bamoko yendra kuweni abantu baitu nya sanga kwa ndi sini ira mariogo ala ya miyaba kurwari wande wande ngirane ndi chinji chiya atiko mariogo yakugura mariogo kurwa chemist rio kaiko igure obe wachaka konywa abora achikonywa alikobekense igente kana inchikwara arengwa nyagitari anto bwata chi machine inchu chikorenge gento bionsi pia marwaire onsi pi kwa mako egwerio kwa mako nyo tobasa konyuriogo utararengwa anene mono nigo bono abamenyi ba Keumbu baboriwe koyetarera enyagitari eyu erikonyora oboringoria obubarache ko babokwera litukoria Alhamisi nabo igo konyora obobwenia tukurwari kurero tukuria chumanne mpaka litukoria Alhamisi yondo bwensi asale twamukaribishire anyara goikaga iga korwa Keumbu ginkoripotera amayane Soko TV elietaria ne Mausa Caroline Biamano sana mulikito Caroline Mausa asoroboti rwasinchira yobwagare. County ya Nyamira inse yegetago yechisemi nigoli tkolia rero ya chaki omurubiri obo kwena na obosi bwerongori ochia ase birasi bya ECD ase balengete goikerania gose goikera chiskuru chiminye na isano na isato ase county yo gati ye chiskuru choborose chichaba chikonyora obosi obo ngamona kibirigo tonga tente na boigo gati yechinde Umuroberi yo nigo bagokoragwa no mugavana Amos Nyaribo asalengete kwabaga koena na obusi obugo kya chiskuru echo elinde gosira abana bake koenyorera erongori chinga kibale ase skuru asibwango iga nigo Nyaribo arachi koigora umuroberi yo manyikaine buna uji afya
Kwa majina ninaitwa John Onguso ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kibirigo hapa Wenyamatuta Ward ni Nyamira County. Ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru gavana kwa kupata nafasi ya kutusaidia unga ili tuweze kuwapikia wanafunzi wetu uji. Imekuwa ni changamoto nyingi sana kama shule. Wanafunzi wengi wanakuja shuleni wakiwa njaa, lakini nashukuru sana gavana kwa kuitikia mwito ambao tulikuwa tumefanya request ya kwamba wanafunzi waweze kusaidiwa ili wapate uji. Hii itakuwa inakuwa na manufaa mengi kwa sababu hata wale wengine ambao wako nyumbani watapata nafasi sasa ya kuja shuleni kusoma kwa sababu sasa wanajua kuna chakula. I am Absalom Ndieki Onduko, head teacher Ekoro Primary and Junior na ECD. Leo tumefurahi kwa sababu Nyamira County Government wamekumbuka program ya watoto wa kunywa uji. Wametupatia uji afya ambaye watoto watafurahia kuanza katika county mzima. So we are so happy na watoto watakunywa uji. Tuna support county government na tuna support programs zao. Mwancho murigereria gwikiraga abu ni gongoswa aso mutimo komoke igonsi omechiduka keigo atoska tonyegera kwira nanda sege kege kerebosio elinde tobeto gosanga amange gende gotengere gitaseni gensoko obona buboroso bomogusi. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Abakoro nigo bakubinera iga amanga asiro abutokire musuru njitaruka bisanda bisoge igonaki amakweli akira asomochie tatiga bale moyo mpatana nike. Triza International Academy atari asichiseme choka chikurwewa kurende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kolebya tari asichiseme choka kurende nasi chigosori aya nkubwatekana nobumanyi bwa borokyo baitu nguru turobo sombi asaborokiwa shimba chitu choburaro chi laboratory amo nebirasi bito nebyekerero nigotugutuka ime ya Nyamira County twakirishinyesho namba 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baliganya abantu banyamira none bari kubikiza amajinda kyarantu wa the means of transport baleta abana elinde tokuba amasomo yara abakonye ngekerocha anda bayibuli baito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya abana uchumutugaiga aba useful members of the society. Sembro Domingo Magara mitumwa simule kitinga simwapeta muganda kuregeria Ensoko TV oboroso bomugusi Ensoko ya kusamata makano. Eye Nensoko TV oboroso bomugusi.
Mwancho murigereria na ndengo kwarigania ase ntunda ya kabere elindengendere gukumanya ali agendete kwene kigwa ase mesa ya mang'ana maya Oscar asoro botirundu mwancho murigereria ni yongo kumanya buna eserekali nigegendete kubeka emeroberio emekeranu eliogokinya ebirengo bichisemi okwana omwasiri wechisemi chingaki aikirana ase University ya Kenyatta nigaeneke buna mbagendete gutarira chiskuru eliokonyora oroboti oroikiranu kwenekia ekiringa ky'umoroberio yo ogamba nigateba eyo nenchire yemo yo gutanga obulemerwa ase chiskuru nabo igokweneke buna nkonyora chire chibesa chibwenerete ase ebiro bibwenerete. As you're very well aware, we decided this time that before we release the capitation for third term, which had already been sent to the ministry, we decided that we need to verify two things majorly: the number of students we have in our schools and the number of schools that we have. And of course, this came about because there was an audit that was done and released by the Auditor General that was indicating that the figures that have been there within the last 4 years may not reflect the correct position that is in the market. So that verification exercise has been going on, and as of yesterday, we had verified a total of over 15,000 schools. What we are doing is we are verifying the number of learners we have in each school, how many learners are in each grade, whether female or male, and then once we complete that exercise, we release the resources to those schools every day in the evening. So that exercise is going on. We've shared with the heads of institutions, and they are aware about where we are. And for your information, this exercise is now being supported by each and every Kenyan, because everybody wants to know what is the correct number of students we have, so that it is better and easier for us, therefore, to make decisions based on data, to make policies that are based on evidence, in order for us to plan better to ensure that going forward, we don't have the challenges that have been there with either capitation not being enough or capitation delaying. So those are the things that we are doing in that sector, and each and everyone is supporting it. And I think once we finish that exercise, which we anticipate to finish in the next 1 or 2 weeks, we'll be in a position to make better positions so that in future, we don't have the challenges that have been facing our institutions. Thank you. Tingaki echo boigo nigo ogamba akwanera igoro y'ababwatani bekyombe gia UASU abo beroberete gocha gukora omugiro asebayanana notice ya matko 52 nonya nabo nigaeneke buna eserekali teraikerania amagani abo asikolende ababolia gutwara enkwana yokoigwana. With the members of the National WASU team who have issued a strike notice. The strike notice is on the basis of the CBA that we signed last year when there was a strike. They had a strike, and on the return to work formula, there was a 2.7 billion amount that was to be paid to them in the arrears portion in the month of July. And that money had not come. So we had a good discussion with them yesterday, and we are working with Treasury as we speak to ensure that that money is released within the next 2 weeks or by the end of this month. As we speak, we'll be getting some confirmation from Treasury as to which is the actual date when that exchequer will be released. And this information, once passed to WASU, they will then have a discussion and see whether it is enough for them to be able to withdraw the notice and continue with the studies until that money is paid. So we are doing something, and we are discussing between WASU, the ministry and the Treasury to ensure as a government we have those resources availed. And we've worked well with them, and they really do not want to continue with the strike if we are able to give a concrete commitment as to when we are going to be able to release these resources. So once that discussion is done, we will get to know in the course of today and maybe tomorrow whether that strike has been called off. But we are negotiating. It is something that I'm encouraging them, that the government is committed to fulfill the obligations that were provided for in the CBA, in the return to work formula that was signed, so that we can be able to continue keeping our students in school and our lecturers in class.
Tingaki chi abarai abagendete kwiruberia bosi bobochori oboke niga babwatani bagendete wesokia na weyakira ekoko ritko lero nigo moraibekia magia Wiper Patriotic Party Kalonzo Musyoka abwatuka bene ticket gochia asoyo kuligia ekirgo kyobo MCA ase ward ya Ekerenyo imeye county ya Nyamira oyokuligia ekiroge ikyo Nyanumba nigo abagakweneke buna nigarachikwenyorera obobui gwetera ekyame kyo bose ticket eyo ase aboli abamenye borogongoro kweneke buna ngumo bwatesia bale I want to say that this is a privilege to be here today. Ekerenyo, where I come from, was an ODM zone. But I want to assure you that with your support, we want to deliver this at home. And I want to encourage you guys that I want to welcome the team to Ekerenyo so that we can work together. So that we ensure that Wiper is felt everywhere. Your support and above all with God, we are going to deliver. Amen. Thank you so much and thank you for praying for us. Viva Wiper Patriotic Front, viva! Viva! Viva Wiper Patriotic Front, viva! Viva! Viva Ekerenyo, viva! Viva! Viva winning, viva! Viva! Ekero embure nyinge egendete gotwa ime ya Gusii niga bamenye be ward ya Gesima ime ya Kitutu Masabi county ya Nyamira bagendete kubara sara nene maiga yembure yo gosalia oboraro oboko bwatania ebara ya mochenwa karantini asebo igo yasimulete emete egatagora ebirama bya mabati abo litko legoro abamanyi abo bagokwana na baralia nigo basabire serikali ya county ya Nyamira kubakonya kurubura emetaro yebaleyo nabo igo kobeka emerobiri yo gotanga mache gochia asemechi asechi ward cha Gesima nabo igo ligoma echo chire etenteime Lilian Dixon enkorkorwa ase ward ya Gesima lakini nabana ari korkorro mwana skuru ko Gesima gaiga nabaya ikire na asinyuru gweta pie darasa cha moise korigeria mache ni gaichoire morochi bana ndo basbati maite tobwate obwoba nande tobwate chinkorgete chinyo mimi story machezi mambo maana mbura na wayakwa yogo kumiga yasalie bidamo tianigeta yeta pi na woto wato gokomu mwana para wono ndingo nyara gweta then Emmanuel Nyugasinya kundi ayangoro Gesima ward mbura na betwete ga esare tiji para nemete na gondo chene gwerti yake na mabati ne yarorete nyomba echibosi gando chichi pande ruji gotwana sasa iria mero mwe yabekwa ere mugusu ya sombire ya kodi chipare charaboka woka boka muna na ambukire igana ari kwanda guchiringama akimo isokori na mabara takonya na ne frayo kamuto bekerega iga kyagere taberera ise no gweta embura ya tuga igarera ni gere ninge ya sende mete yasi egwete chinyomba mabati ndo chenge yaro rapiga kitokonye se moranyari twachandikira na etire ye na bwatirwo kabokana kuga ku karantini na ale ganda ese skuru ya Masovet na ongorukoru na etire goja te para obumane mbura ya ture nyinge paka twasinyiro gweta ase chindoje mbura ya etaigoro ya mochenu karantini yabe pare yasinyiro gwete kama je gaite teigoro te pare be kiro moromu ya beire ya erire abaminto amna bagambio babwe tenene de asti para mate matokonya singe mbura ko genderega aste ko chikonyara ko bakto gweta mna ndo abantu baboda boda kamoranje tokonye eline na into na turanya ko korobo sombi buro raisi gasi torobere eline tokonya ne asubugi mogoiga
Munenchereyemo yukukinya uchumi imeye kaunti ya Kilifi nigo maraibwense Dr. William Ruto kubwatirana n'abarai bande baigeka ligena lyoboroso asubwaga chibwa Vipingo Special Economic Zone ritko lya lero okwana Ruto nigo ainekiribuna abasae chiribu 35 nigo barachie kwenyorera emirimo asainekiribuna emerobiri ogosomorobiri yo nigo rachie kolenta abantu korwa asechinse chesko abo barabe bakwigeka enibo yabo imeyense ya Kenya. This is an important opportunity for Kenya to be part of the global value chain of manufacturing, to be part of the industrial and manufacturing value chain of the world. And it is because there is greater belief in our country. There is going to be an investment in this special economic zone in Vipingo of $3 billion. And I have friends here from Afrexim Bank, from Arise, and from our own local investors, people who are going to work together to unlock the potential, the manufacturing and industrialization potential of Kenya, because we want to position Kenya as the gateway to the bigger market of Africa under the Africa Continental Free Trade Area. We have 1.5 billion people in this continent, and the industrial manufacturing capacity of the future is moving from elsewhere into this continent. And we want Kenya to be the first port of call as those industries are relocating from wherever they are relocating. Oskabusio mwanchu murigerelia nigo egati yabamenye korase county ya Nairobi babere baweso kebena na bayigo gukwanera igoro yobokoreri bumuraibwense Dr. William Ruto inse yemyaka 3 kati yabo nigo bamotogire kubwatekana no bokoreri bwaye obuya asikolende abande boyigo bamugikeire bokongo nakwene kibuna nigo bokurumi bwabere bugukina mono igento kirire ense ya Kenya koba Sakongo. Na nataka Wakenya wenzangu tafadhali bila envy ama jealousy tuangalie vizuri serikali wa Samoei Ruto. Mimi nikiangalia vizuri serikali ya William Samoei Ruto, Ruto akiingia katika uongozi wa hii serikali ya Kenya alipata kama ule president mwenye alikuwa Uhuru Muigai Kenyatta, alikuwa tayari amepora Kenya. Alikuwa ameacha treasury na central bank ikiwa haina mapeni. Ruto had a challenge trying to deal with the government. As per the condition, Uhuru Kenyatta left it. So far, Uhuru went as borrowing aimlessly, foolishly. So this is the second reason why kuongoza kwa Ruto kidogo ilikuwa na mchallenge. Amepata Uhuru, amebeba pesa yote, ameenda nayo dhaya. Ya pili, Uhuru amekopa pesa every corner. Inchi iko na madeni. Sasa mimi nauliza Mkenya mwenzangu, wewe umeachiwa serikali Mwancho murielia wikiraga abuni gotogoso sensemo ya kabere studio tukwirana tumulikire amangana arengete chigosori.
narekera amaya arengete chigosori ni gaba Kenya bagendete guchinga maiga yense ya Kenya kwebwira ekegwa kya gatatu asensemo yetabu aya maiga yomonyantoki Faith Kipyegon kobwa chimbero cha World Athletics Champion asechimita eliweyemo ne chimi isano asensemeri ya Tokyo Japan. Mulikito Daniel Omwaga na twariganiria oroboti rokobwatia. Faith Chepngetich Kipyegon umweboru wabo chitariki